na masani ai taeao o Aso Gafua o vaiaso taitasi o le sui o le SAP. Lea ua faatasi mai ia le tamaitai ia Rona nei i le taeao aua le tatou polokalame. Good morning Rona, malo le soifua manuia nei taeao and Merry Christmas. Merry Christmas Tonga Taua, ia le gata foi lea ia o lou soatau ia Fruity lenei taeao a le maua mai ia se tatou polokalame le vaiaso tuanai atu. E gasegase ao. Faafetai lava i le Alii le maua le malosi ua sau ai lenei taeao. Ia na fai mai ia Fritz last week e ao se ma pese o le lotu. O vai koe fia ki pese o le lotu. Ai le so se fale whaka se ulua ia leise. Ia ai malo, ioe. Fai mai ale vai fomai mea nge ua e maua le kale vivingi le tusi ngai vai kau, ioe. Le e se toi ngā whaamai le tusa alu tale vivingi e se foi koe ngā whaamai e maua e tātou e toʻaga i faigaluega. Ia o le isi lava faamai ua tele ina maua ai outou ia e faigaluega mai taeao, o le leo se tupe. Pei lava la o le faamai lena lea ou te maua ai. Ia e. Malo le usu. E faatalofa atu i i paaga masani a le tatou company, ia ae le gata foi i lea o tatou sui faalogologo, ia tatou sui matamata foi i luga o le tatou faasalalauga tuusao ia a le 685 Radio nei, a nai tama ma tina matutua, ia le aiga Sa Levi foi, ia o uso ma tuagane na faigaluega i le po anapo lea ta te usu mai nei taeao alo manava, ia e faatalofa ma faamalo atu i le tatou polokalame ia te outou. O le vaiaso tuanai atu le Aso Toonai, ia na faauma aloaia ai le tulaga e pei ona i ai le tatou Fantastic Christmas Promotion. Lea na faagasolo ia i le masina atoa o Tesema o lenei tausaga ma faamanatu ai foi tulaga e pei ona i ai le 16 tausaga talu ona oo mai le tautua a le tatou kamupani. O le aso Lua la o le vaiaso na tuanai atu, ia na faauma aloaia ai foi le tulaga e pei ona i ai ia tatou sei lea na faatinoina i aso taitasi mai le aso 7 o Tesema ia seia paia le aso 24, ia ma faamanatu ai loa e tatou le Kerisimasi le aso Lulu ma malolo ai le Aso Tofi. A o le tala fiafia, e uma le tatou faalauiloa o le tatou Fantastic Christmas, ae na amata aloaia le tulaga e pei ona i ai le tatou Back to School promotion i le aso 27, which was Friday, Aso Faraile o le vaiaso tuanai atu, ia faagasolo ai foi tulaga. Manatua e le taitai nofo ai ia le tatou kamupani i le tulaga e pei ona i ai tatou faalauiloa, e tatau ona uma atu le faalauiloa, ia la ua i ai se faalauiloa e faaauauina tulaga e pei ona i ai masina taitasi. O le tatou back to school promotion la, ia e toatolu ia ni paaga ua fai paaga foi ma le tatou kamupani i nei tausaga. Ia e le o se taimi muamua a tatou vaega le Warwick, ia o le ACCO ma le Statler. E i ai foi la ia le tatou sei agavaa ai tatou paaga faatau. Manatua na maitau foi i le Kerisimasi, toatele ia nai matua foi na e le i o atu faatau ni toys o tulaga pei ona i ai lavalava, ae atu faatau meaaoga mo fanau. Fekaui, ah. Yes. Aua e uma loa foi lava le tausaga fou tatou vevesi loa i le back to school. Ah. Manatua e lua ia, ia vaiaso ia e faagasolo ai tulaga e pei ona i ai week off, week on le tatou aufaigaluega. Tusa la lea ua amata le vaiaso muamua, ae ae mai le tatou aufaigaluega le vaiaso fou le week 2, omai loa amata tapena aua o le taimi nei lea ua i ai display o le tatou back to school, ae mai tapena atoa lava le tulaga e pei ona i ai ia tatou ofua aoga, o api aoga, o ato aoga ma tulaga faapena. Ia aua na o le amata lava Ianuari, pe na o le tasi lava le vaiaso koma o Ianuari, ia a o le vaiaso lea sosoo ai tapena ia le toatele o matua. Ia ae le gata foi i lea le maitau o nai uso ma tuagane o lo o malaga i galuega faavaitaimi e fai mai faiga faatauga mea atunuu mamao. $50 pe sili atu ona e agavaa laia e fa lelei tatou laptops o le a faasafua ia aua lava tulaga o toe faamanuiaina o nai fanau ae le i toe ae aoga e fai tatou sei ia i le aso 15 o le masina o Fepuari. E fai atu ua lua pe tasi foi le vaiaso talu ona amata ia tulaga e pei ona i ai aoaoga. 20% e toesea mai tau o tatou api aoga, ato aoga, o tatou NCEA study guides foi nei. Tusa o tatou tusi ia taiala, na ka aoga mai ka ika, kua maua ia tusi taiala ia i luga o le college level. Pe ua latalata foi i luga o le universite. A o le taimi nei, ua amata mai lava tatou NCEA study guides mai lalo i le year 5, year 6, year 7, faasolosolo atu i luga. O i e ta'u mai ai, tuai advance lava tulaga e pei ona i ai aoaoga i a whanau nei vaitau. So toeitiiti lava o tatou tulaga foi na le homeschool tamaiti. Tulaga o la ua maua uma ia le tulaga e pei ona i ai ia mea aoga, o tusi taiala mo aoga ma curriculums taitasi e pei ona faailo mai foi e le Matagaluega o Aoga, ua maua ma faatau ai le tatou kamupani. Aua tatou NCEA study guides nei, e seki agai i le curriculum a Niu Sila. Oh. So tulaga foi la na lea faapea o tamaitiiti na ia 12 i aso ia, ala i ai so NCEA study guide o le accounting po o le economics. Kusa o le kua ia 10 ia le mafaufau komiti aoga i. Ae mau so NCEA study guide, ia o oe loa e year 13 i fafo. Tulaga faapena. Mau foi tulaga pei ona i ai tatou art supplies aua e manatua, e eseese lava tulaga e pei ona fiafia ai foi tamaiti, ai tamaitiiti e lelei i le aoga, e tamaitiiti e lelei faitau tusi, le isi tamaitiiti e lelei tusi ata, ia lea e 20% toesea mai foi ia i tatou art supplies po o vaega e pei ona i ai ia tamaiti e fiafia e valivali ata ia ma tusi ata. 10% o lo o toesea mai tau o tatou dictionaries. Both English and Samoan, ia susu ma talaau ane o lo o i ai foi tatou drop boxes ia tatou lālā taitasi ia auā ia faiga faatauga a tatou paaga faatau. Ae ona i galu, tusa i le tatou back to school promotion tausaga taitasi, e maitau ai lava le tulaga o le alugia o le tatou talofa voucher. Manatua ia nai uso ma tuagane o lo o malaga i galuega faavaitaimi. Toatele ia uso ma tuagane tai toalima, toaono alo o lo o aooga. Tama la lea, e le iloa pe tusa e taumafai na le tau estimate le aofaiga o le seleni e faaalu i faiga faatauga. Faafaigofieina la e tatou talofa voucher, totogi sao mai lava le pepa talauloa maybe $1,000 pe a faapea e toaono tamaiti, $500, $800. Na sau loa laia o le matua lea i inei, sau lava piki ia le tulaga e pei ona i ai ofo aoga, pine aoga fanau, seevae, ato aoga, mea aoga, tulaga faapena. E fua agai i le value la e totogi mai le pepa talauloa. Manaia, a. Yes. Tusa o le isi auala lea e faafaigofie ai le tulaga e pei ona i ai tatou faiga faatauga i le toe ae atu ai foi o nai fanau i le aoga i ia tausaga taitasi. Tusa la le taimi nei, e tolu a tatou faalauiloa o lo o faaalu. Manatua lea ua oo tatou i le siui foi o le masina o Tesema. O le aso foi, amata aloaia ai tulaga e pei ona i ai le tatou 30th promotion o le masina o Tesema. A o le aso Toonai o le vaiaso na tuanai atu, amata aloaia ai le tulaga e pei ona i ai tatou January special. O le tatou January special la, e faaalu mo le masina atoa o Ianuari. Faatoa faauma ia le tatou faalauiloa lea i le aso 3 ia o le masina o Fepuari, from the 3rd of Jan to the 3rd of Feb. So masina atoa le faaalu e tatou faalauiloa o le January special. A le tatou 30th promotion, ia, o tatou oloa masani a le sue tagata. Taimi nei, toatele a tatou aiga mai atunuu mamao, tele saofai na maitau na fai vaiaso tuanai atu. Le aso Toonai le tea nei, a, matua tele lava le saofai soli, a. Aia, o si o aunty foi le pule i o le Faimafili, ia o le aso Toonai foi na fai ai lana taupau i o i Manono. Manono, ia le ki o au vaai atu la e sau le faasalalauga o la e close le Faimafili i le Aso Sa ea, a. Tapuni mo le duration atoa le New Year. Se i tatou e amata foi tatou le Aso Sa o le vaiaso tuanai atu. Ia, tulaga foi pei ona i ai faiga toonai. Tulaga pei ona i ai tatou paipi chair, $48 o le a faaalu ai le aso. Ia, ae mafai ona faatau le fa i le na o le $180. Tulaga foi pei ona i ai tatou laulau faamoe foi na e 6 futu, $145, tapeta, 25 i ata, 119, ia ma le tulaga e pei ona i ai tatou pusa aisa taatia. Manatua taimi nei malaga mai o tatou aiga, e leai se tulaga foi na lea o le faatau le kula tuu i totonu le aisa toe tuu i totonu nisi mea. O le manaia lava o le omai o tatou aiga, lava tapena tatou tulaga e pei ona i ai tatou fulisa, tuu ai meaai tuu aisa ma tulaga faapena, le maua le faamama-avega mai tatou kamupani. Maua le 150 lita i le na o le $550. Pusa aisa ia i aso ia tafaofao mai luga tai 2000 tai 1000 ma ona tupu tau. a o la ua maua le faamama-avega. Ia tele foi tulaga e pei ona i ai tatou kula, kula vai, ia mo tafaoga foi, ia aua lava tulaga o le aua ne i alu se lapisi, ia po o se mea foi lena i totonu o tatou vai pe a alu tafaoga, malupuipuia tulaga e pei ona i ai tatou mea taumafa. Tele ia le tulaga e pei ona i ai tatou steamer, ia o la o suisui o tatou uili foi, ia i lenei tau o le vevela. Oka se vevela, oka se vevela. Tusa ua oo lava tatou i luga i le 36, 40 degrees Celsius i le aso. Ah, ou te iloa a oo i ina ua le aoga. Tusa e 36 degrees le max le na oo ai tatou i le aso Toonai, i le aso Toonai aku. It's very hot. Too hot. Too hot. I'm hot. Too hot. A le matua vevela asa le. E aoga i tagata la mai fafo. Oh. E i ai le aiga matau, e le aiga na omai, tuai, the kids can't take the heat, so they had to send them back. Oh. So ave ka mai ke nofo o mākua i le faalavelave le na omai. Talofa e. Ua kua i kusa pasi ma le hay fever, pasi ma le mea kau le fever. A ua DK ta fever la ua i ai. Ia ae pei o se faaataataga na o le tulaga e pei ona i ai ia tatou faalauiloa. Tolu faalauiloa o le a faagasolo, o lo o faagasolo le tatou kamupani. A o tatou faalauiloa uma nei, agavaa uma ai tatou lala taitasi, ia tatou lala autu lenei ka Store Toga Fuafua, Super Store Vaitele, City Store i Lotemau, ia ma le tatou Big Store i le motu tele i Salafai. Ae le tuua ai le auaunaga le tatou online, ia e pei ona i ai tatou upega tafailagi mo faiga faatauga a tatou aiga Toga Taua. Alo, faafetai tele a Rona e tusa ai ma le tatou polokalame nei i le taeao. Ia, o a fuafuaga o le tausaga fou? Tatou o le mafuta ma aiga. Tusa na uma le Kerisimasi mafuta ma aiga, ia faalato ai ma le tausaga fou. O le mea lea e i ai tausaga atoa, tusa o nei tamaiti fai mai, tusa tuai faaipoipo lava lou tinã ma lana galuega. Manaia, leai se isi taimi e sili atu nai lo le taimi nei o aso fiafia e mafuta ai ma le aiga latou ia aemaise o fanau ae toe ae loa foi galuega ma aoga, ia ona toe alu lava lea o le tagata i le mea e alu ai. Ae faafetai tele Rona i lenei taeao, momoli atu faamanuiaga tatou polokalame i le Afioga i le Tootooalii ia ma lona alii o Aumua aemaise o le aufaigaluega a le SAP. Faafetai mo le faiga paaga i lenei tausaga aua ou te iloa o le tatou polokalame faaiu foi nei 2024, faatoa tatou toe mafuta foi i le aso Gafua o le vaiaso fou e amata ai polokalame o le 2025, ia pe a momoli atu ai le soifua ma le ola. Ae faafetai tele i le SAP ia mo le faatuatuaina o le tatou alaleo le 685 e ala i le tatou faiga paaga. Manuia tele le agai atu i le faailogaina ma le faamanatuina o le tausaga fou. Ia faafetai mo le avanoa Tolga Taua. Ia e le toe tele ni upu, a tele foi le fia talanoa i lenei taeao. Ia a o le tulaga o le manumanuga o le tatou taimi, faafetai mo upu faalaeiau foi i se tatou kamupani e le gata i lea, ia tamaitai pule, ia pulega ma le aufaigaluega e le gata i lea, ia o si o matou faufautua lona alii ia Tuatagaloa Aumua Ming Leng Wai, ia avea ai foi au e fai ma sui taumolimoli o le afioga Tamaitai Pule, si ona alii pulega ma le aufaigaluega atoa le kamupani a le SAP i ona lala eseese, ia ae le gata foi i lea o tautua foi e pei ona i ai le tatou SAP Bargains, ko advertising ma le tatou Sleep Well, ia e faamanuia atu ai le tausaga fou i tatou paaga uma, ia i luga o le tatou alaleo nei, ae le gata i lea o paaga faatau a le tatou kamupani i ona lala taitasi, ia sui foi e pei ona i ai ia tatou paaga na lagolagosua tulaga e pei ona i ai ia tatou faalauiloa Kerisimasi atoa, ia e faafetai atu ia le tatou kamupani i tatou pule faletalimalo taitasi, ae le gata foi i lea o kamupani na soosootauau ma le tatou kamupani i le tulaga e pei ona i ai tatou faalauiloa mai le tausaga atoa amata mai ia Ianuari seia paia mai foi nei taimi. E faafetai atu ai foi i lau susuga Tolugataua, ia e le gata foi i lea o lou soatau, ia mo le mo polokalame matagofie nei tausaga atoa, te iloaina, ia e oo atu le 2025, ia ua alu ma le atoa tatou. Tusa o le aluga o le tausaga lea na i ai le 2024, e toai sao lelei ai le tala a le palagi. Time and tide wait for no man. Oh, yes, yes. Tusa e alu lava le aluga fou e pei ona i ai foi ia le savaliga foi i lenei tausaga. Ia, tusa lea faapea tatou e gata, e gata nei le aso, a, ia aso, a la e tamoe mai ia tama ma fai mai, ia, o oe lea la sau nei, a, o oe lea faaopoopo le isi aso o lou ola, a, tulaga faapena. Ae a e toe ala i le aso sosoo ai. Oh, it's a miracle. Yes. Ona e taʻa mai ai, o la e i ai le purpose a tamā mo oe, a o lea, ia e faafetai o lea ua oo mai tatou pokalame mulimuli o lenei tausaga, ia o lo o maua pea e tatou le soifua manuia mai Tamā Faalelalagi, ia e pei ona i ai tatou, a ae tatou toe feiloai i le aso Gafua o le vaiaso fou, ia pe a taitaiina ai lo outou soifua ma si ou nei olo faatauvaa, a faapea na i ai se gagana paopapa i tatou pokalame o lenei tausaga atoa, ia, o le a fai se suiga 2025. Ioe, fai sau resolution. Kusa, ia aka ia tanola resolution a. Oh, tele le mau resolution. O la resolution, o le a o le toe inu mo se lua masina. E fai lava le resolution a le isi toeaina lea na fai mai ai lona toalua. A o alu le fine talanoa i le falelalaga le falekomiti. Ka talanoa nei la po o a resolution a latou taitoalua ae oso mai loa le fafine lava na e pei e tautalatala mai e leai ma se isi o toe maua le matou aiga. Fai atu, e a, e a, e a lou toalua? Fai mai, e le o toe inu le RSA. Ae a, la ua inu ai o le matou fale. O la ua inu le matou fale, a o la e inu lava. Ah, ia, faafetai Rona, manuia ou faiva o lenei aso, aemaise le agai atu i le tausaga fou, tatou toe feiloai i le vaiaso fou. Faafetai mo le avanoa Tolugataua. Ia, o lena ua faafofoga maimoa le atunuu i le faatalanoaga ma le sui o le SAP i lenei taeao, aemaise o le faiga paaga e taualuga atu ai i lenei tausaga, toe faaauau pea i le tausaga fou pe a momoli atu ai lo outou soifua ma lo matou ola.